A te sam dao nego čorok ima glenke, ovako danas od nova. Ajmo, Perka! Nije, res, ja sam prvo nisam da pogodi da brn teče dobro. Vidim ga, da ti pribilo u teče. Pa je, bože, on se što da te siki. No što kaj ti on se nisam da ti vidim, da se vidim. Ajmo, ajmo! Ajmo, Fanče, ajmo! Ej, Kosto, stani tle, malo više, Kosto, malo više. Ko ja, Kosto? Kosto, glej, glej! Ajde! Primi, tako.
Bravo Stranski. Bravo, bravo. Dakle, on že vidom, da nič ne vidi. Mi padamo, kad je ponovno da je dva. Ja se vidi. Samo dolga, dolga. Bravo, bravo, bravo. Ovo mjesto ili sam u straži, ja to prijatelj sam u straži. A? Bravo, bravo, odimo na te. Dajte, Franci, dajte, no. Igramo napred! Evo, fajte, ajmo! Čisti, ne tako sredina. Ej, Zala, pazi dole! Stari, pa kaj si tam ostao? Bravo, Ogi. Bravo, Ogi. Ovdje se ne budi, ne već glavu. Gre, nešto, on prgre. Škedo, Uki, Daša gre. Ogi, ajde! Ajde! Evo Škedo! Evo Škedo! Javi se! Baš nesi! Bravo Škedo! Igra! Šena, ej! Vidi u njega, Bravo, bravo! A ne, bače, ne. Ajmo, dajmo Fante, dajmo. Ovdje, Martin, stigraj drugi!
Ima prav nekaj. Se ta rekao tako. Od njega. On se odbije. To je dobro, to ta odboritev za to izreagira, ne da se smejo. To se je Kranju, da so pomislili vse tiho, da si jo spremljamo narediti posod, ne, pa se pa tudi na sebi. Res nikaj ne se Rusko baga ne pošteljuje. Ja, tako je bilo avtri, iz kornera se je poškodoval, tam sebe. Namesto Garu iz kornera, Lepo, lepo. To! Ćao! Boš videl, če bi čez gore se te odbijal avdje. Ja. Čez nekaj. Raztrga i mreže, ne? Skozi gol. Malo mreža raztrga, ne? Obramba država ne bomo gledali. Ej, primi out, lej! Nazaj, 6 metrov nazaj, še nazaj! Dobre! Še nazaj! Tam nazaj! Še nazaj! Tam nazaj! To si pa videl, res. Ali bo pol na hrbet. Prekršek na 2 metra ne vidi. Ej, zberi, šo! Bravo, sodnik, bravo. Zdaj smo se hecali. Vse v redu. Franje je bil pravi, ja, rojen tudi. Zdaj on je bil pa talent, On je bil pa tipičen primer antitalenta. Ne pa je razjebal celo ekipo, mislim, celo tekmo. Obe ekipe. Obe ekipe. Dobra. Idi. Ja. Sjela tu na koleno, sedi kaj. Ti grem za sebe, da ti pogledaš, no, jaz sem že potekl čim dan. Ja, a ti že kući za to. Ja, doma se imali. Ja. Še nula. Bravo, ja. Ajmo Karka, gremo, ajmo. Nije bio penal. Činka, ne?
Dobro, gled! Oj, karton je to! Je, offside! Ja koliko dajem metar sad? Sad krat malo pozornosti. Celostranski Bravo, bravo, Dobra! Ne odbito, ma ne gleda te žoge! A daj ne mahaj, isto lopata skozi. Pizda. Mahaš neki brez veze, a nabita roka, pa še pred sebi jo imel. Da je razširil, ne bi rekel. Da bi pomagal s njim. Pizda, kaj rad mahaš. Bravo. Nisi vidio faula, zbe? Faula nisi vidio, ne? Nisi vidio, a? Se ne smel, ne? Se ga je odrinil naprej. Plača, da ne vidi, a? Bolila za to. Tamo ko malo smo pripravili drugi, što kako bo odrival.
Ima euro ispada i tebi kuna. Nikle sam mi za... Kroz penala tam ne pade. Pa dobro, dobro. Evo je! Yes! Bravo, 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 bravo. Dobro je. Nema problema. Che te lo so che la prima giornata? Mogu bi nas dalje. Bravo! Prilika mora doći bandira. Ajde, ajde. Vodimo po liniji na To, bravo. Ajde, gdje centar super, tu izde! Gdje dobro udaru? Nisam liknuo lepo pišno. Dobro udaru? Lijepo je bio tako. Probi pa šegla. Sad bi dobro. Zabira u rampu. Sad klik za deo ga. To je žrtva uvijek. Dobar traže malo mozak. Evo ga! Stop! Dođi mi da ja go pati. Nismo ga vidjeli, da ga vidio se ga. Ne pao nismo ga.
Ma ne mora biti zagrljeni na vrata. Ne, možeš ti veliki trener, trener, dva puta ti. Nije naša. Ko bo vaša, no dejte. Je pa res u tebe šlo. Kaj? Kako se odmikate? Su se makli, on je to tako. Ako stali reporter, ki je pa to reportiral, se bi pa katastrofa. Sve su si. Oni sam spadeni, mali sam konkoto, luna i preko. Kakšne su mi stvari? To! Dej še, ajde. Jo! Zakaj nisi potrašil sam udaje? Smo pravi. To nisu malo doneti. Kaj im rodari? Bilo smo znali, on uvijelo sam pušten, pa smo malo trening. Ne smo uvijek pritiskali. Bendak te ne premalo. Bravo!
može tam vremena. 16. tekma. Ne se prekinite. Ja sam dovoljno da nas priča kaže. Tema je oni. Brzo se zlo sreće od izgleda. Dobro, Ajmo, gremo Karka, ajmo Panče. Gdje? Bravo Fante, bravo! Bravo, gremo še tako, gremo, ajmo. Bravo. Eto! Bravo, gremo Panče, ajmo. Govori nam ga je zakajalo. Bravo Nadze! Laki so vsi pokrepali, ne? Zdaj pa tam še kako vozi po te stvari. Pa se je, kaj upiješ. Evo je naša. Nad se odloži. Daj.
Pazi! Primite, primi! Evo je Ogi. Imaš prsa junačka, vidim. Tam tiknimo na sredinu. Dobro, dobro. Dobro, Taro, dobro. Roka! No, riuscire le torre, dentro il top. Buona. Il top. Eno, fantje, zdržite. Nace, pazi, najska, najska. Fiori. Cavolo. Bravo! Ne, škoda! Mente se ne čujem vas. Razvaj koja žoga, ajmo. Prendo birra. Nace, umiri se. Daj unutra, Tara, odmah. Roka, penal. Stari. Odmah. Desno ti se gasa. Bravo, Brga, bravo. Pomagaj, Tara, minuta zadnje. Te strelji, ej! Evo Načko, primo se Načko.
A i ti se zajebavaš mu daješ ovdje. Kad sam malim svoje Bože. Ajde. Tako se malo kamera uzova. Dobro je dali. Ali bez problema, širo kaj se To je Berčeva za 30 metrov, da je to izhadi. To je Berčeva. A tam, prvi žohom se ogledala. Ja, ne vem kaj je. Grazie, ajde. Primi ga! Dej, pa pusti ga. Bravo. Je, kaj držiš? A daj, ne. Nije ga cijela, gremo posledati. Bravo. Dobro. I to je bilo, ja sam teku če, on je norditista. To ne se vidi za toliko let, kaj? Mene mi ni žal nekaj. To sam ljudje razmišljali, da je shod za hod. Je pa, že kad je tako se končalo na najljepši možen način. Ja, potem ih Tam igralca je 2-3 do 8-9. Člani? Ja, ne, mladinci. Nisu nič ne varni. Še prvem polčasu nisem nič kaj pogovarjali. Evo fantje. Koncert, bravo, Surja, bravo! Ajmo, Karka! Sve da me kupi vidite. Ne. Čvrsto, čvrsto!
Bravo, lepo, super. Bravo! Bravo, bravo. Ajde! Ne da, bi mu dal najračniji žlep, kot smo ga, da bi bilo čem kantelada. Roman? Pazi! Lej. Pazi! Dobro, ovo ne izgrešuje. Samo sreće. To mora bi postići. Zabijem naš pomoljice, če mu bo podal enkrat mu trže jajca proti. Klicat treba! Ajmo! Čvrsto! Klicat! Klicat ste tiho vsi. Nije se zaletava, tako da je. Dej, gol, dej no. Evo, fajte, dajmo! Zakaj idete še enega, pa mir? To, bravo, Ogi! Oj! Pogledaj to da je posnetka. Ti, to. Jeste na ponovili. To bo to. Sve pola. To več ne laže. Tako, a pa še spizdo tudi, če si zasluži, moja tudi je tako. Bravo, fajte, to! Bravo, gremo še, gremo. Kaj? Tikmo bi pokazal, te, še enkrat. Ven. Kem? Kaj vidite? Stavimo za patente, da se to je raztežen, da je to moja res zlepno. Tako, kole je jehra tako, kole bo zgubimo, se tako zgubamo. Tako se zgubi. Da ste tudi panični. Ja? Da ste kad će biti panični, samo civa i ono. Ne bi bilo moram poslediti. Dobro, zdaj ti imaš kema, kada imaš trening, stojiš minuto crni samo ono. Treći, četvrti. Bravo, Matić! To! Da te vidim enkrat. Bravo, Mišo! Dobro, ajde! Evo! Lica na nakrit. Kod nas. Pri Krki. Še! Ting! Bravo.
mu pomaga. Vidite kako hitro vlada. Bravo! Bravo! Bravo, Karka, Mi imamo bravo! zmerno, koliko ih imamo zdaj? 1, 2, 3, 4, 6, 7 ih imamo. 6. Na Rincah, Rici je v samohodni prve ekipe. Imeli pa drugo leto pravo, ki smo imeli kadet. Imeli pa drugo leto. Kaj pa potem začne se spet razdobijo in se te aktivirajo. Ja, krijo kar nekaj, je Rici je nožje. Še najbolj Rici pa Vince pa Zdaj je Redik je malo, 6 ekip več opredelili. To je dobro. zaradi tega so se Velenja. Velenje je bilo nekaj metov. On pa je Pavel, Evo, fajnte, zadihajte malo. daj hitro, kaj čakaš, da prideš, še dol. Ajde Miško, ogradi se! Bravo! Sam počasi Miško, počasi, ne teč. Počasi ne gre, ajde se malo. Mene žogo še. Ja, malo moramo počasniti. Mene še žogo, jaz veliko malo. Malo moramo počasniti. Da gre čas. Dej. Daj golmanu, lepo podaj. Dej. Bravo! Bravo! Kedo, imel si samega Tarika kot duha tam. Dajmo, zavrni! Dajmo žogo. Ajde, sve. Ajde, teče. Samo sebe je po. Nemoj sudija! Nemoj se! Nisem simuliral. Še karton, bravo, Majko Djena! Kontakt je bil na simuliranju. Mario, strelji eno, dej! Strelji! To je odlična pozicija za enega majstra. Lepo dolgi kot. Najboljša pozicija je to za enega.
Ajmo, fanti, probajmo to. Zamenjati se morata videti. Pravi pet u zid, ej! Najmanjši su v zidu, fajte, to ni dobro. To nek bo lobov. Pa onega ne gre tamo, ona... Evo. Seveda! Pa ne mora iti najmanjši v zid. Nike ga tam zraven v zid. Če daš gol, ne? Kratek. Daj, primite, daj! Ne. Predahni, zadihaj. Zadihi, daj. Daj gol, daj bum. Daj, Mateo. Bliže! Hvala, dobro! Bravo, fanti, to je čisto nekaj drugega, ono proti Triglavu ne bo zadovoljeno, Prvo, Andre! Ja, gore si mi gore. Zeleno pa za drugo. slabša ekipa. Dej! Motan. Nama bi mogel biti na sredino malo drugačno zdaj to. Da se hočeš čititi, da ne čititi. Samo on je pa... Smice. Ne bo vesel, da sem rožen. Ne bo vesel, da sem rožen. Bi mogel biti pravo kontra. Tega da zbivo. Ni ga v Kubanu. Ne volim se da tako. Kaj noter, kaj je tam? Bravo, Mati, ajde, Naš je imel streljati, on je šel, on je zdaj novi John. On je streljal, pa le v počul to, ne? Ne, samo to sem pijel. Ne, jaz sem gledal, to je to, pa nisem gledal. Ajde mali to dej. Tara, ajde zdaj na drugi trak. Ajmo Mari, zakaj je ga zdaj? Ne, pa kar na gol. Bravo, bravo! Pazi! Dajmo. Ajde Mišel, tvoja, popravite to. Zet! Brez rok. A nadzor, močan si pobil. Pazi Mišel, osmica! Pazi, čutnijo. Ne igre se. Tako, reči se. Tako, druga strana igra to. Igre, daj. Pazi Mišel, pusti ga ovsedu. Tvoja, odmah ga trezi. Ajmo fante, postavite se, postavite! Bravo, Mišo! Tehni Angel!
Ajde. Bravo! Vidi više teri, Vanja, nisu! Daj golmana, daj golmana. Aj to, hitro, daj idemo kan čakamo, kaj čakamo? Dajmo. Ajmo. Bravo, Mari! Evo se, ajmo. Vidi gor! Dobro, bravo. Joža! Kako ne vidiš Joža? Joža! Ja sam se tukaj navijal, kaj zdaj pipec. Takih selekcija bi mogli biti dobro sodniki. Ne vem. Tebe smetita. Heč ne bo. Lahko pogledu hrdo sodnika. Roke, sudnik sore, no. Kaj, si ga purino, nekaj. Daj, primi. Ajmo, fante. No, ajde. Ne, dajte malo pogledat. Pazi to. Već tako. Pusti go. Dum. Dobro. Dobro, daj. Daj da pustiš.
Neki ne bi radili. Bravo! Ajde. Bravo, ti! Še! Golman! Dej zdaj! Bravo, Golman. Golman! A, to si se naučil v Ljubljani, sigurno. To si se naučil v Solinu. To še nimo govoril. Nemo prdeč. Bravo, Sinik, bravo. Pa zakaj rdečega? Se ni tebi jebal, mater! Pizda. Vsi si igralci rečejo, bilo kaj. Kaj je tebi kaj rekel? Joža, tenka ti je koža! Krdejčega malo. Se ni tebi rekel, jebem ti, mater Joža. Ja, ma ne smiješ, veš? Ajde. Je rekel sodniku ne gre v redu, da bo direktor rdeč karton. Zdaj, če mu še mater zelo. Jože, ne bo šel dolo. Ne bo treba. Pravilno je. Dal bi rumenega vsakemu imeti, kaj? In penal. A? In penal. Da on mu je pa po tipu rekel baš, ne, in to. Kaj je penal? A vada je, saj mu ne bi drugače. Dobro, da si me pa dobro naredil. Lobby. Sam ta je Sem bolj se glavno. strašil. Lobby. Kaj so se vsi začeli iz prostora odmikati se neko lepo, res. Kdo bo zdaj branil? Kaj, dugo. Po prekršku. Joža, Joža! Ej, Joža, Joža! Pravi si ti Joža. Piši, pizda. Ej, Joža, Joža! Boš napisal, boš. Vsak mu daš rumenega in mir. Sanita. Ne ve. Tako. Ogi, sem gori, Ogi, sem gori. Kaj je rekel, igralci bo dal meni, da bo dal gori, ne? Kaj je rekel sodniku ne? Ogi, sem se, da bo menjal slučajno. Najverjetneje. Lahko bi žogo prijel, bi bil mer, ne? Tako, ne? Ja, ne, če ni Holman na heli. Ja, če ne nekaj trener, no. Veš, a trener? Ajmo, dajmo, fanti, pogovarjaj se, dajmo. Lepe, ja, da ste ga še... Dobro, podbude, vike tu. Ajmo, fajnte, dajmo zdaj. Možda srednjega fanta. Pa mora gledati, kdo je razpoložen, kdo ni, ne? Za igro. Ajmo, Katka, krivo! Jano da se da. Ej, Joža, Joža! Je direkt, on tudi 2-3. Ma ja, ma zato je, ker ni bilo faul, to je po moje ena, bo veš. Zaradi, ja, zdaj če še tisto, pa ti da dve, ne? Bumbar! Kaj ti je? Kaj ti dol? Bumbar je! Ajmo, fanti, Zdaj tega dost! Ajmo, fajnte, dajmo zbirati. Zdaj bo je samo pizdaj. Moraš zajebati tekmo, jebem ti. Kaj si zdaj ti tle? Ajde, držite se dol, gremo, ajmo! Ne glede na sodnika. Ajmo, Bumbar! Pizda si smotan ko zajela, ej. Je čuno iz zgodovine, ne? Aži Miško, znane, desetka uletava. Nosi ga! Ni videl, na sprotni strani bi videl. Ne, spod, Bravo, se igra. Samo se je dotaknil njega. Je, se je. Ja, tako da je bilo kaj. Zmo. Ja. Pa daj umiri se malo ti, Joža.
Ema Joško! Varno si tekmo v ničo, ej. Te nič ne vidiš, a? Kaj je zgubo tekmo? Ajde, moramo samo glave ohraniti, mirno pa bo. Doma ni rabo, ti se napravite. Ne beži. Sigurno, ne moreš pošiljati nikoga. Zbio bi se, to ti pametno. Tam bi se valjao i gotovo. Pazi. Koliko še do konca? Oj. Pazi. Ven daj žogo. Evo, ven to žogo. Ne, to ne more. Ne more. Ne nazaj mu to. Dej, ne more! Hodi na žogo. Dobre. Dej, reči se te žoge. Idemo, ajde. Dej, Joško, dej piskaj kaj, Joško! Dej. Te žogo reči. Dej, ne stari vesti u ključu! A daj nije, ne pa že Evo ga pretirao. Boža! Si njemu šamara pali, Tari! To je kar nekaj. Se bom poslal, Semiški delegacije. Da ne bo sledil. Tu bo znaš utrigal celo tekmo. Ja? Sam pisko vse. Rdeč karton, vrveni, kokar češ. Da ne bo sledil. Antje, umirte se, ajde. Vse tekme, Semiški delegacije. Kaj? Vse tekme. Umar! Dobiš nagrado po kartonih, ali kaj? Tara! Sam sebi delo piši, so Žoga. pol ure Tako, aj. Daj naprej, Daj. Daj malo sveži ekipa, Gremo! Bravo, dej! Dajmo, Krka! Pusti žogo, Mišel! Pusti je, Mišel! Tako, bravo! Bravo! Kaj mi radi? Zadnjih 20 minut si pokazal svoje kvalitete, res. Prvi polčas si bil čisto normalen, Ja. Drugi polčas ne drži. Anki, da Joško si je šel v kura. On se je izgubil, daj ga nazaj postavil. Razen če po kartonih je zdaj premije ponovno. Kliči ga se kaj. Ja, zadnjo sedmico zdaj kaj dal v del. Evo! Ajde, pa kdo je? Ni tam. Daj.
Ej, trči, pazi! Ajde. Živice papa. Bravo, bravo! Ajmo! Što su naredili res? Se niso zaprli. A nima se kaj to se Zaprli se niso. Demo! No! Bravo, bravo Karka, ajmo! Tukaj še 10 minut. 5. Še 5. Plus polaviš. Golman. Lezi, Lobo! On golman je že pokazal neko taktiko, pa se pa zajebo. A daj njega! Je bila žoga, Joško! A vsi se radi natakne te žoge, potem ja ne, pis kvata. Pazi, pazi! Parko! Sad se moraš premiti, da je sljeno, već u kračku taj. Jop! Je, sad ću se samo zamataš. Kaj je stalo, pizda? Arbor, daj. Komu? Če? Evo u kartonu da daje! Nisi vidio da ga odrekao! Oni mi se ovako naprevote zabito. Gledajte kako hoćete zabiti. Ej, kako govori? Ajmo Ne čuje! Ne slušaš, Ajmo! Na majmu njega! Ej! Kaj pa to? Sjetka umiri se. Njega nisi slišao, ne? Pazi! Roka! Roka, ej! Da se veda, pa to že nisi pogruntao, pizda. Joško u letu ti bomo igrišće, majke mi!
Bravo, Uki, bravi, gremo! Gremo, Čarka, ajde! Dajmo, fantje, dajmo! Še, ovaj. Sebi da ujebeš, ja? Pa ima sebi to. A imaš ti iste kriterije, a kaj? Maš ti kurac moj! Bombard jedan smešni! Ajde, dajmo. Pazi, pazi. Zvezda će mi nabiti. Nije bio, ne! Kaj, nije bio? A nije bio! Daj mi karton, desetki! Daj desetki karton! Daj bodi tiho ti mali! Daj karton, kaj se pogovaraj z njimi, namisa, daj! Ne razume ono primorski jezik. Pa muta. Još smo Pipek pošao za nas! Gremo, ajde! Mi golman nismo reagirali, mimo škole. Mi gleda nas odmikali se. To bi on golman brano 100%. Ajde, lepite ne. Dobro, sam smo mišljeni. No! A Škedo, zberi se pred strelom! Dajmo, fajte, dajmo! Evo! Idemo nadalje, pa već visoko. Lepo narihtao. Dobro. Gremo! Ogija! Ajde, odjevoj! Dale si! Reši se žoge. Dum. Dobro. Zajmi mu žogo! Zajmi, dej! Ja, da ne bude mali. Jan, umiri se, Jan. Nastrojeni, dal sam. Pa še enega rumena. Ajmo, že čest. Gdje pejte pred gol? Čaki mi še da se oni postavi. Ne vidi nič. Ali pogodi je tam iznad penala gol. Iza. Ajde. Azi Hrvat. Bravo. Hodi, tako. Ajde, krilo ti igra. Ajmo, gremo. Daj, lepa. Evo je. Dobro. Drži bolje bilo. Dobro, da taki več. Manžeska pa je kubo. Da ga je direktno celo zadela bi bi gol. Dobro, da bi mogli več. Naša! Gdje trojka? Daj to ven to žogo. Ne divljati. On Ljuna! Še! Ne, tako nije pizdi, Joško, da izmiri se pa da zaključimo i gotovo, ajde. Tih smo mi izgubili zaradi tih kretena. Šta sami si zaključili?
Ne, če že neki glumost tisto žogo, barem kljub ne. Da ste to mislili? Zvijal bi se 2 minute, on bi dobro menega izgorice in gotovo. Če že nekaj frajera izvaja. Samo da ne može gol dobiti, to je. Ta bo podal še do koga ne bomo, kaj ne. Dobro, bravo. Ajde, tam ruknijo ven. Gremo! Koliko je še? Po mojem, Skoraj 4 čiste. Kaj je, 4-6? Joža, si uro zgubu! danes si pa čist vriti. Daj, končaj! Penal sodi. Samo da gol ne dobijemo, to je. Daj to žogo ven. Prav čaka na situacijo. Ven daj to žogo! Lej. Ja, Še jim bo to. Alo, misliš, miskat konec, bumbar jedan! Ajmo, Karka, zberite Prav se! čaka. Dajmo, Karka! Prav čaka na gol, to je točno videti. Jama s tem vi sprovocirali. Si to čakao, a bumbar jedan! Ne bi mogao dati samo na 20 metara. Toliko spavno cilje nije. Te to čakao, bumbar jedan, bumbarski! Jebem ti familiju, jebem ti sve, jasno? Si zakugao, a? Govnar jedan, govnarski! Smej se, ne, smej se! Zdaj pa piskaj, konc! Piskaj ja, mater ti jebem! Budalo jedna. Jebem mater ja! Daj maga, sve javljam mater, alo! Gdje ti ja pride mater? Odbi to kapija! Da te ni sram. Idemo,